Koman sa va ? Sa va, sa va. Bin, ou lé an vèr zordi ? Oui, konmsa i va avèk lé zariko vèr. Dé zariko vèr. Ouais. Parske se soir, sé la soiré zariko vèr. Mé koman sa se fé, ou pé fé in soiré zariko vèr ? Sé gay la gout èk sa. Ah, bin, Putain, atann, moin té manz pa sa ditou, hein, parske té gay tro la gout apré. Bin, moin pa la gout. Pa la gout ? Non. Hein. Donk, sé koi ? Sé in kok o zariko vèr. Mi koné pa koman, mé voilà, kok o zariko vèr. Voilà, é apré, in ti kari langous osi a koté. Hein ? Pou akonpagneman, parske néna in pé i manz pa la viann. Voilà. Hein ? Zot boush lé fin konm di Toto. Bah oui, i fo touzour in ti pé kan mèm, hein. Non, mé Mé bon, Toto, sa fé sa, mi sa voir in ti kou tout le moun alor. Alé, bon, alé. Alé, bon, alé, mé avan, alé voir in kou Malo, Malo lé la osi. Malo, koman sa va ? Kosa la ariv zordi, pa mèt out tablié ? La pli. La pli ? Ah oui, ou la donn demoun. Non. La ramèn in pou, ou la ramèn in pou li ? Si, mi kroi, oui. Lé bon, bin la ramèn in pou, ouais. Bin, lé bon. Ou la vi, hein, non, lé bon. Na dé, na dé, lé sal, moin la lavé, mé lé pa sèk pou pasé. Dakor, alor, bon, mi lès aou lé zépis, hein, nou néna tout lé zépis, lé zariko vèr. Alor, Toto, koman sa va, toi ? Sa va. Sa va ? Hein, la, zordi, ou gingn travay, ou la ? Dé zariko vèr. Sa sé onk Toto. Hein ? Onk Toto. Onk Toto. Ou la vi koman i apèl aou, onk Toto, hein ? Voilà, dé zariko vèr. Li lé malad. Hein, koman sa fé sa, ou la, Toto ? Koman mi vé ? Atann, moin fé koman mi vé. Dé zariko vèr. Bin. Zariko vèr avèk poulé. Avèk poulé. Ou koné zariko vèr, sé in afèr lé trè fransé, sa, hein ? Bin. Bann Fransé té manz sa bonpé, zariko vèr, pomdetèr avèk dé griyad ou dé trik konmsa. Voilà, Toto. Hein, i fo nétoiy ali koman la. Hein, ou kas dé koté, épi ou fann an dé. Gard sa, gard sa, i mèt pou moin tout. Hein, mi voi, mi voi. Bon, mi lès aou koup sa parske ou néna in ti bout d'tan la pou fé tout sa. Pa moin, Christelle. Christelle, sa fé ? Sé parske li vé manz zariko vèr. Ah ouais, ah, ou koup zariko vèr parske sé ou ki vé. Ouais, bin, konm moin la shoizi, donk du kou, li done amoin pou fé. Alé, bon, ok. Sa va, Richard ? Sa va, sa va. Sa va bien ? Ouais. Hein, alors, bienvenue dans l'émission de cuisine. Ah, merci, merci. Aujourd'hui, tu prépares la cuisine et puis tu prépares la musique parce que on a le groupe Rêve Zil qui est venu. Rêve Zil. Rêve, il faut rêver dans les îles, non ? Ben ouais, si, si, ben, il va nous expliquer tout à l'heure, peut-être, hein. C'est lui le batteur. Ah ouais, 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 ouais. Alain. Alain, ouais, je le connais bien. Et tu vas préparer la musique, faire une petite balance tout à l'heure. Voilà, c'est ça. Et donc, nous, en parallèle, on va préparer la cuisine. Ouais. Aujourd'hui, c'est des coqs de la cour, bien sûr, aux haricots verts. Ah, ça va être bon, ça. Et on mange beaucoup d'haricots verts à Madagascar aussi. Ah oui, il y en a beaucoup là-bas, surtout dans le haut plateau. Dans le haut plateau, il y a beaucoup. Il y a plus que dans la côte, quoi. Ouais, ouais. Hein, et des langoustes sur la côte, il y en a beaucoup. Ah, ça par contre, oui. Ouais, ouais, parce que là, on aura des langoustes aussi aujourd'hui. Ah, ah. Langoustes, puis un coq aux haricots verts. Ah oui, bah, c'est bien. Mais bon, c'est des petites langoustes, c'est pas des grosses. Hein, et ils viennent de Madagascar aussi. Ah ouais. Ouais, langouste de Madagascar. C'est grâce à Toto. C'est grâce à Toto. Toto. Toto, le cuisinier. Ben voilà, c'est lui qui a cuisiné avec toute son équipe aujourd'hui. Hein ? D'accord. Ok, Richard, tout à l'heure alors. Tout à l'heure. Allez, tout à l'heure. Kosa mèt o pou fé la, ankor dé koi ariv konmsa la. Prépar le kok. Ah ouais, fine prépar le kok, fine nétoiyé tout, hein. É la, ou antrinn prépar out karay, parske sa, sé out travay, sa, toultan, sé ou fé revnir le kok. Hein ? Kan ou pas dan le shomin, demoun i di konmsa ke isi, ou fé rienk sa mèm, ou fé revnir le kok. Bon, tanzantan, ou kuizine, hein. Oui. Tanzantan, hein. Lé bon, alor, ok. Bon, li lé pa tro sal, lé bon, sa va, lé prop. Pa tro sal. In pé la pousièr solman isi, hein. Donk, ou anlèv in pé la pousièr, épi apré, lé bon. Hein. Pou sa, komans sa tout suit, ou la ? Oui, oui. Parske konm omoin dé foi, troi foi, sa, na dé gro kok dedan. Dé foi maximum. Omoin dé foi maximum. Lé bon, alor. Ok, alor. Donk, sa, le banna la trap aou, la ? Oui, ma trouv in bon kouto. É ankor, li lé pa fé. Hein. Oui, éséy. Gard Toto, koman li avans bien. In instan, Toto la fine fé tout sa. Sé mon dézièm. Ah, ou sé le dézièm solman. Non, regard, regard, kout, sé pa sorti de lobèrz aswar avèk ou la, alor, hein ? Hein ? Bon, dakor, bonsoir, bon. Bonsoir, lé la, oui, bien. Dèk arivé la, mèt aou a lay, konm dabitid. Toujour, konm dabitid. Ou lé a lay. Life is life. Life is life. Life, please, life. La, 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 la. Ah bon. Life, please, life. Bin alor, life, please, life, astèr, hein. Agard sa. Hein, ou la fine bien avansé, ou la ? Ah, ma fine gingn le ritm, astèr. Fine gingn le ritm. Mon bann doi, i plis otomatik. Ah, ma vi, li fé manzé, la, la poin sort desi. Hein. Konmsa. Oui. Mi voi, mi voi, mi voi. Kisa ou néna koté ou la ? Sa sé Alain Contact, sa, Radio Contact. Alain Radio Contact. Koman sa va, Alain ? Oui, la, la. Sa va, hein ? Avèk le group Rêve Zil. Rêve Zil, ouais. Hein, Rêve Zil, le group lé èk nou la. Tou lé matin, tou lé gran matin, li lé promié lèr la. Ouais, ah. Radio Contact, li isi. Hein, kèl frékans sa ? 93.4. É kèl landroi apépré ? Chaudron, Chaudron. Chaudron ? Dan le fièf. Ah ouais, dan le fièf alor. Dan le fièf, Chaudron. Lé bon, alor, nou néna Patrick ki komans fé revnir son kok laba, hein, é apré nou néna tout lékip isi. Hein ? Patrick, va ataké ou la alor ? Lé bon. Pa tro konpliké, hein, san rien dedan, sa, hein ? Non, on va mettre un petit peu de sel dedans. Ah, mèt in ti pé de sèl, kan mèm, in ti pé de sèl, hein. Lé bon. I avans, i avans, i avans. Christelle, i avans, tout le monde. Ma gingn in morso le koudmin, lé bon. Ok, koudmin. In ti bout, lé in pé tord, mé bon, pa grav. Lé bon. Kan i kui, va pa sa. Toto, sa va ou la ? Hein ? In ti linstan, lé bon. Ah, osi, kisa, lé rod in afèr pou kui aswar, i pran le tan pou plishé, sa, pou nétoiyé. Ben, té pansé ke té déza nétoiyé ? Ah, ben oui, parske i vann osi an surgelé. Sé parèy, hein ? An surgelé, ou fine fé osi, ou sa, lé zariko vèr. Moin, ma fine fé osi ke de soté a lay é o bèr. Hein ? Sèl, poiv, ay é bèr. Sa lé bon osi konmsa, hein ? Sa lé méyèr. Sa lé fré, hein, sa lé pli fré. I fo bouyi in ti kou avan, non ? Non. Non ? Ou bouyi pa. Sé kan ou fé fré, é ou fé soté konmsa, an akonpagnman, la, ou bouyi in ti pé. Hein ? Ah ben, alé, alé, sa. Ah ouais, ah ben, alé, hein. Lé bon. Sa i fo, hein. Isi, kan i zèt lafèr, i zèt dan le fon. I zèt dan lafèr, mon ba. Voilà. Ben, ou voi, tout le moun i koz la. É la, bann kabri i komans kourir. Dèrièr, apré, nora lé poné, lé zane, lé milé, hein, lé shevo dèrièr. Ah, i sort, i sort, i sort, i sort. Bon, hein. Ben, hein, lé parèy, ou té pèsh pa shevrèt, ou lontan ke té pèsh shevrèt, la, té fann le somay dan lo, pi shevrèt té vien. Ah non, ke pa sa. É apré, té pèsh shevrèt. Ke pa sa. Hein, ou koné pa sa, ou alor ? Ah bon, dakor, alor, lé bon. Hein ? Non, li la zamé amenn amoin, sé pou sa. Ah, dakor. Ben, ok. Salopri, kouto, talèr pli gran ke ou, le kouto. Mé oblizé, tout mon kouto i koup pa. La, sou le zinzanm, hein ? Ouais. É Toto, tann pil, mix lay, lay, lay. É tann osi ke zinzanm la, hein ? Toto, sa fé le grin ? In ti pé zariko rouz, hein ? Ladan, néna dé zoignon, kosa néna ladan ? Na zoignon, na lay, na le tin osi. Na le tin osi, ben, in pé de poiv osi. In pé de poiv osi, oui. Voilà, hein. É sirtou in ti pé de sèl, parske si navé pa de sèl, lé pa bon ditou. Oui, oui. Hein ? Oui, oui, oui. N'est-ce pas, Toto ? Hein ? Toto, li lé timid, li koz pa. Ben, sirtou kan na madam koté li, li koz pa tro, li. Ben, ou la vi, hein ? Ben. Voilà, hein, voilà, voilà. É donk, zordi, nou lé avèk Soleil Réunion, hein ? Voilà. Fo pa fé de jalou. De tan zan tan, on shanj in pé. Avèk Soleil Réunion de tan zan tan é avèk Royal Bourbon de tan zan tan. I san bon. I san bon. Ouais. É voilà. Ou na in préférans ant l'un ou l'ot, oubien lé dé parèy ? Ouais, le grin, sé le grin. Hein ? Le grin, sé le grin. Oh, le grin, sé le grin. Ke se soi Soleil Réunion ou Royal Bourbon, lé dé parèy. Sé le grin. Sé le grin. Le grin, sé le grin. Hein ? Bon, mi sé pa koman. Pétèt ke la métod lé parèy osi, hein. Voilà. In ti pé dolo dedan. É apré, i touy, i touy, i touy, i mélanz. Ou kraz pa le grin, ou ? Non. Hein ? Bien krazé. Pa bezoin krazé. Voilà. Otan nétoy langous. Pa gran shoz pou fé dési. Non. Sof in ti plastik dési ki fé la protéksion de devan, la. In ti plastik konmsa dési. Ah, ou na in sizo, alor, ou koup ali an dé konmsa, avèk in sizo, alor. Sa pli vit. Hein ? Ah ouais. Vinaigre balsamique de Modène. De quoi ? De Modène. Modène, pa modem, hein. Ouais. Le modem, non, la boutik lé fini, la, hein. Mé non, ouais. Pourquoi c'est moderne, mais ouais, ouais. É sa, sé pou mèt dan le toto, ou le mèt sa dan le piman. Ah, non, piman krazé. Non, mé kan ou fé in bon vinèg, mé sé pa vinèg. Ou la fé in ésé, la. Hein ? Ou la fé kraz, ou la kraz piman, ou la mèt vinèg balzamik dedan. Sa va alé ? I pas ? Ouais. Bon, si i pas, sé bon, alor. Hein ? Mé zis la koulèr lé bizar, mé pa grav. La koulèr in ti pé noir, hein ? Tout à fait, sitron kan mèm dedan, alor. On ne sait jamais. Kèl idé, mèt vinèg balzamik dan in piman konmsa ? Ben, sé trouv pa vinèg normal. Sé trouv pa vinèg blan ? Non. Eh ben. Ben, sé pa. Bon, bon, bon. Kan i fé lé kours, alor, hein ? Bah oui. Bah ouais. Hein ? Patrick, i avans ? Sa va, hein ? I rekil, i avans pa. Hein ? I rekil. Malo, ah oui, i avans, i rekil. Dernier, dernier, dernier. Dernier, dernier. An fèt, i fo anlèv le... Le plastik, la ? Plastik, la. Ouais, ouais. Sé sa le pli difisil, alor, hein ? Sé pa le pli difisil, le trik, le fèt ke lé glasé. Ah, dakor. Ouais. Lé ankor in pé glasé. Voilà. É apré, ou fo ali an dé ? Ouais. Apré, on va achever. Pou achevé ? Ouais. Alé, bon, alor. Dernier, si... Dernier. Si moin la komans par la, moin té fini. Ouais, ou néna in gro, la. Hein ? Ah ouais, sa, sitron pou laba. Dakor, mé bon. Lé èg sitron ? Sitron la kour, sa. Ben, la, komansé le kari. Fé in kari, apré, i razout sé zariko vèr dedan. Oui, sé pa pli konpliké ke sa, hein. Voilà. La, ou la mèt lay, zinzanm, zoignon é safran, hein. In ti pé tomat talèr. Spésial. Ben, in ti pé poiv. In ti pé poiv osi ? Ah oui, parske apré, mèt piman dedan, hein. Ouais, dakor. É donk, du kou, apré, lé zoignon vèr, lé zariko vèr a la fin, hein, parske li kui vit, li, hein. É voilà. Fo mèt tout suit zariko vèr. Toto la di fo mèt tout suit parske i pran le tan pou kui. Hein, pétèt ke lé dir, zariko vèr, la. I tann sa. Ben, na oir. Na oir. In ti pé dolo pou ke li kui. Fé larozé solman, la, la mèt dolo, la. La déglasé. Hein, pou li dékrout in pé. Hein. In ti pé tomat tout suit dedan. Mèt pa bonpé tomat dedan, la. Ah ouais. Kosa ou fé ? Ou fé revenir langous ? Voilà. Fé revenir lé langous, hein. Mé bon, la pa lès sashé plastik dési konm la dernièr foi kan nou la fé la kuizine, la, hein, non ? Moin anlèv tout. Ou anlèv tout, la, hein. La dernièr foi, sété lanèkdot, sa, hein. La fé kui, la lès in ti pé de plastik dési. Erèzman, la vi ali o dernié moman, la anlèv ali, hein. Ben, hein. On fé vnir bien roz é apré, nou atak in instan. Par isi, la razout lé zariko vèr par dési, hein. Hein ? Toto la di, mèt in ti pé bonèr, omoin konmsa, li na le tan kui, hein. Oui. Bon. Bon, marmit pa in pé tro pti, non ? Sann in pé sa. I sann sa ? Ouais, fo zis le kou d'min pou gingn tourn ali, hein ? Hein ? Sa, na in pé d'moun na poin sa, hein, kou d'min la, hein ? Sé lantrènman pou fé le kou d'min. Fo pas a lantrènman. Hein ? Toto, ou i yèm fé kui manzé dan in ti marmit, ou, hein ? Hein ? Sé in késtion d'abitid. Sé in késtion d'abitid, i yèm pa gran marmit, ou. Ouais. Ouais, pa gran shoz. Pa gran shoz. Vien oir sa, vien oir sa. Koman lé zoli. La, i kouv ali in ti pé, omoin avèk la vapèr dedan, lé zariko vèr va kui. Ouais, sé sa. Ou la vi, hein ? Ah oui, va kui. Lé bon. Hein, hein. Ok ? Ok. Bon, la, an gro, i avans touzour isi, hein ? Oui, oui, oui. La pa bezoin fé kui, na rienk rozé. Voilà. Hein, parske sé apré, talèr, ke va kui dan sa sos, hein ? Voilà. Bon, Toto, le kari langous, in ti pé d'sèl dedan. Hein, la, lé bon, tout la fine fé revenir, ou la fé revenir tout, tout la, hein. Oui, oui, oui. Hein, é la, Toto la mèt in ti pé d'sèl dedan. Oui. É la, sa mèt son zépis, la. Sa, sa mèt zépis. La, fé zépis. Sé in ti kari normal, hein. Oui. Mintnan, si in moun i di konmsa, li koné pa koman i fé in kari, la, i fo li gard Kanal Austral, hein. Tou lé zour, nou fé sa. Toultan, mèm shoz. Hein, nou fé diran 2 zan, nou, la, le matrakaz, konm bann polisié, pa bann polisié, bann politik, défoi, i fé la, hein. Matrakaz. Hein, toultan, tou lé semèn, néna in kari kréol, omoin. Omoin, konmsa, zot i koné koman i fé in ti kari kréol. I avans, la, i avans, la, hein. Bon, la, la razout in ti pé dolo dedan antretan. La kouv ali la. Épi mintnan, sé bon. Ah bon, sa osi, i manz pa, alor ? Non, pa mi gard. Ou gard ? Ah, moin, lodèr mèm, i ranpli mon vant. Mé tout lé semèn, ou fé la kuizine. É la, dèrnièrman, ma vi aou fé boukané, ma vi aou fé graton. Moin, kréol. Bin oui, mé ou manz pa la viann, ou fé kui la viann, alor. La baz, sé manzé. Bin, ou manz pa la viann, ou fé kui la viann. Li manz pa la viann, li. É li fé kui la viann tou lé zour, tou lé semèn, dan la télé. Eh bin. Li fé dé pla. Mé sa, mi manz pa, mé mi fé kui pou demoun. Ah, voilà. Sa, sé konm Toto, i manz pa tang, apré, i fé kui tang pou demoun. Voilà. Ah. Parèy ke ou. Ah, moin osi, mi manz pa tang. Ou manz pa tang ? Bin non. Mé ou lès banna manzé. Ouais, ou manz tang, ou ? Ah, moin non pli. Manz pa tang. Non. Mé ou fé kui pou lézot ? Non pli. Bin ouais, kapa, moin, mi fé kui pou lézot, moin. Bin, mi réspir pa. Mi koné akoz ou manz pa tang. Akoz ou manz pa tang ? Parske tang, fanm, sé bon, lé vré sa, mèm si, mé si, ma vi tang sort dan le mor. Ah bon ? Ma vi. Lavé in bèl trou, oui. Ah bon ? Ma vi. Dan simitièr Sint-André. É lavé in trou koté la tonm mon momon, in. Ma vi in bèl tang sort desou, banna mèm mor demoun. Té, ah ouais, kasa. Erèzman, mi manz pa, in. Oui, é la, na bonpé d'moun i manzra pi apré. Ah, mé parske lé vré, la fé, é tang i manz tout, koné. In ? Tang i manz tout, tang lé omnivor. Tang lé, é tang, wa, tang, wa, tang. Tang i manz la rou loto, i manz lo fèr. La rou loto ? I manz tout. Ah ouais. Sé in krèvèr, sa. In krèvèr la fin. Big up, tang, tang, big up azot. Eh, alé, ouais, pou Malo. Eh, tang, eh, atann, la, ouais, si néna in tang i oi amoin té la, la. Ou koné kosa mi di azot ? Hein. Ah, danzéré avèk li, la. Ah, oui. Lé bon, lé bon. La rajout lo tin osi, antretan, mi kroi ke moin la pa vi lo tin talèr la, mé la, i oi bien ke na lo tin dedan, hein. Donk, li lès ali bien kui. É Toto la rézon, hein, i fo kui in ti pé, hein. Oui, bah. Ouais, kui in ti pé, hein. Ouais. Isi, dan lo kari, kari avèk piman, sa, hein. Hein ? In ti pé lo tin, in ti pé lay, in ti pé zinzanm, lé zoignon avan, talèr nou la vi, la, lo tin, rajout dedan. Hein, lo piman, fine mèt dedan, la. Hein, ou la mélanzé avèk lay é zinzanm, hein. É la, in ti pé tomat dedan, tout suit. Bèl koulèr, hein. Bon, manèv mason la, ou ? Manèv mason ? Hein, bin, kari langous, sé pa in mir. I fo monté, hein. La. Alor la, Toto sa rajout in ti pé dolo dedan apré, ouais, dan in ti linstan. Épi la, sa li kui, hein. Voilà. É a koté, la mèm shoz, in ti pé san piman, parske na kèlk pèrsone i manz pa piman, ouais, ouais, se soir, isi mèm, Bassin Labou, hein. Donk voilà, la, lès bien lo tomat kui. Dèk lo tomat la fine kui, in instan, Toto i ramèn in ti pé dolo dedan. É apré, i atann ali, apré, mi koné pa si la rajout kotomili desi ou zoignon vèr, apré, a la fin, nou va voir. Hein, mi pans ke kotomili mèm. Kotomili, mé i fo voir si néna zordi, ma pa pran mon kotomili. Bin, nou va voir in instan. Hein, nou va alé voir dan in instan. Mé bon. Toto, i fé kui, i prépar ankor dé troi tomat laba. Hein ? Sé pou koi lé bone tomat ? Hein ? San piman. Ah, lo san piman, dakor. La, lé pa kui ankor, hein ? Non, sa i lé kui, fo lès sèk osi. Fo lès sèk, la, hein ? Ébin, hein. É pou lès sèk, ou na plizièr fason. Ou lès ali dékouvèr, i sèk pli vit, hein ? Ou sinon, ou tir in pé dolo. Non, mi plézant. Ah, osi, la, i pa plézanté. Non, ma fé bèz anou. Mèt dé morso, dé transh de pin. Ouais. Non, non, i vo mié fors in pé de fé, épi apré, i lès ali dékouvèr é apré li sèk, hein. Kan i di li sèk, sétadir li rédui, hein. Oui, oui. Hein, parske si ou di li sèk la, bann demoun i gard anou, i konpran pa tro la, la, kosa ou di la. Non, mé apré, li rédui. Banna i konpran kréol, la. I konpran. Li di sèk. Donk, in ti pé de sèl dedan. Oui, in ti pé de sèl. Hein, i mank in ti pé de sèl dedan, hein. I mank in ti pé de sèl, voilà. Étoile de neige ? Étoile de neige. Étoile de neige. Étoile de neige. Atann, i a shant. Étoile de neige, mon cœur amoureux, des chrysanthèmes pour toi, baby. Allô ? Je te donne en gage mon secret d'argent. Après, je connais plus non plus. Tu seras là avec moi pour tous les cadeaux. Si tu viens à Bassin Labou, je te ferai goûter le cari que les cuisiniers i fé kui Kanal Austral. Vous serez tro vit, oui. Ah oui. Étoile de neige, mon cœur amoureux, des chrysanthèmes. Big up Kanal Austral. Ouais. Ah bon. Son kari tro zoli. Sé bien, kari. Ah, sé zoli. Sé zoli. Bèl. Ou mèt dolo dedan, Malo, hein ? Ou razout dolo, talèr la, ma pa vi, hein ? Mèt atèr la ? Bon, apré, ou razout zoignon vèr kan lé atèr. Kan lé atèr, ou razout zoignon vèr, alor. Lès légim in ti pé. Lès rédui in ti pé. La marmit, Milien i fine shanté, hein, Étoile de neige. É la, i mèt in ti pé zoignon vèr dési, konmsa. É la, lé bon, la fini. Alé, à tout à l'heure, les amis. À retrouver. Kosa ou shant pou nou ? Adieu, mon rêve. Voilà l'été qui se veille. Tu viendras me voir. Une seule fois que je suis là. Adieu, mon rêve. Toi, tu es toujours avec moi. Vien dansé, vien ou. Tu verras ce que tu verras. Dansèz, hein ? Et nous serons bien. Regard lo kafou koman i dans. Tout lo zié i pèt dé sièl. In bon péi sa fé mové rèv. Zot mayo i sa shapé. Oté. Tro gayar ékout in boléro. Kan in kafou lé antrin dansé, tout lo zié i pèt dési, lo kèr i vol partou, é nou tout nou lé kontan. Yeah ! Adieu, mon rêve. Voilà la vie qui se lève. En gardant Kanal Austral, Kanal Austral lé magistral. Yes ! Adieu, mon rêve. Et voilà l'ambiance qui règne. Aswar i sa bien manzé. Kari kok avèk zariko vèr. Ah bon ? Alor. Sa sé lo langous san piman, hein. La, ou razout dolo é ou lès ali kui in ti pé, hein. Hein ? Ah bon, konm talèr, nou la pa vi kan la razout dolo, a kèl moman. Voilà. É la, donk, nou koné bien égzaktoman a kèl moman i razout dolo dedan. Hein ? Voilà. É Toto, zordi, i nétoy tout. Toto, tab lé prop zordi, avèk out nap rouz la. Hein, kan ou parti rodé. Hein, ou parti rodé nap rouz. Ou di konmsa, mintnan, i fo avoir in nap rouz su la tab isi, an kuizine. Rouz vif. Vif, in tab rouz vif. Voilà. Mé bon. Mé la, zordi, ou lé bon, lé pré, ou la, in instan. Ou fini, ou la, prèsk fini. Banna i pé fé in pé de la mizik. Ouais. Hein ? Ah bon, fine shant in bon pé. Ouais. Hein ? Ouais, lé bien, bien. Ah bon, démèrd, hein ? É, linprovizasion avèk ah bon la, lé top, hein ? Lé bon, OK, sa va, in kou Calix, moin, alor. Lé bon ? Sa va, Calix ? Calix, koman sa va ? Ah, mé lé bien, ou mèm ? Ah, sa va, sa va, sa va, sa va. Di amoin in ti pé bonèr. Ouais, in ti pé bonèr. La, ouais, bonèr, ou la, kan fini. Ah, ou parèy, Julie, ou. Ouais. Zot dé i ariv a la fin. Non. Dernié mitan, an prolongasion, konm match football, la, dan l'Euro aktièlman, la. Prolongasion. Ah oui, dan prolongasion, ouais. Non, mé la, ma fini mon travay, in ti pé tar, 6 èr, mé apré, ma vé pa football zordi. Bin, lé bon, alor, ouais, in ti kok o zariko vèr se soir. Ah, sa lé bon, hein. Épi in ti kari langous se soir osi, trankil, ant nou. La pèsh sa bon pé, sa. Bin non, mé sé dernié tan, nou la gingn in ti pé de langous avèk in gran fournisèr. Ouais, ouais. Anou, é donk, di kou, ba, nou na in ti pé langous. Donk, tanzantan, kan néna inn i manz pa la viann, i fé in ti langous pou li. Oui, bien sir. Mé apré, semèn proshèn, nora pi, hein. Dernié, sa. Nora pi. Ouais, dernié, sa, la rapi, la, apré. La manz langoustine. La manz langoustine, hein. Mèrsi, hein. Ah bon, hein, pou lé langous. Toujour dan la plas. Toujour dan la plas. Sur la place, oui. Voilà. Dan la plas. Lé bon. OK, ah bon, je m'en bien, la vi. Kanibal, kanibal. Kanibal. Bin. Hein, la di mésyé kanibal, i gingn pa kalbal. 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 I arèt pa lé bal. Voilà. Ah, i arèt pa, i arèt pa lé bal. Voilà. I arèt pa vedèt konm, ah bon. Lé bon. OK, Calix, ou sa manzé in instan, la. Allez, bonne soirée. Nou artrouv. Allez, à tout à l'heure. À tout à l'heure. lé a lanbians, hein, moin. C'est bon, là, tout est fini, hein, on est presque fini, on y va, hein. Tout le monde a chanté, tout est bon, hein. Tout le monde a bien chanté, donc le riz est là. On a mis la table. On met la table, alors. Oui. Hein ? Bon, Toto, nou lé bon, la ? Lo tan banna la parti shanté, mi éspèr manzé la pa frédi. Normalman, non, mi pans pa. Normalman, lé bon. Bon, OK. Kisa mèt kuiyèr ladan, hein ? Alé, alé, rodé kisa mèt kuiyèr. Si tu mets dessus, le chat, ça mange. Non. Hein. Li la anvoyé. Lo tan pé prop. On va danser ? En les voyant sortir de son quartier, c'étaient les papillons d'Afrique. Les cannibales sont venus avec nous manger tous les perruches sur les arbres. Et la danseuse, elle est là derrière moi. Le joueur, il est là. Boléro. Tcha, tcha, tcha. Et nous sommes là, nous aime bien amuser. Et nous danse la musique, les gosses. Wouh ! Monsieur Cannibale, faites-moi plaisir. Monsieur Cannibale, je veux plus dormir. En regardant le monde qui est arrivé, là je me vois avec Calix. Yo, Calix. Ce soir, il est venu avec son bottine et son pantalon jean. Li lé bo. Comme lavabo, Calix est arrivé, Kanal Austral. Manzé la fine paré. É nou sava manzé. En dansant sur un air de boléro. Non, c'est pas boléro, c'est tcha-tcha-tcha. Allez, ensemble, ouais. Monsieur Cannibale, ou gingn pa kalbal. Monsieur Cannibale, li gingn pa kalbal. Agard Kafrine la koman i dans, i donn azot anvi dansé. Hey ! La mizik sa sé in afèr kréol. Nou yèm bien défoulé. Kanal Austral. Hey ! Zot i kalkil tout le moun i gingn fé sa. I fo venir isi pou sa. Hey ! Agard Lorin la koman sa i tourn. Lé zoli, gard sa. Kom in gous la vaniy. Ouais ! Monsieur Cannibale, ou gingn pa kalbal. Monsieur Cannibale, ou gingn pa kalbal. Ouais, big up Kanal Austral. Ah bon ? Wouh ! Tcha, tcha, tcha ! Yeah ! Yeah ! Ah bon ? Chérie, si elle va bien un petit peu.